Awle, sutna hun ei hang hmang ding ni sien la tuhin, Reverend Zasai L. Neitham kuta ei hlan ding ni sien la, aman a hun a hung hmang nghal ding ni raw se. Tieng khan. An mi hmu phone a. Chocolate thil deu ni te sien la khawm. Tieng khan lungrila thil dang a um thei chuong naw. Zat vela mi fe khawmin ring a ka ta, hrietna chocolate thil ta. 20 vel dam chu ei fe khawm el ding an ta. Ṭhahnem ngai lo deu kohran group-a khawm ka zuk forward pawp. HSA thawk insuok a. Hnam thil ni sien la khawm. Thisenin mi ko a ni chu. A ṭulna le a pawimawna thlir ieng thil hai hin kohran ei ti khawm hin, ṭhawpna hun a um a. Hnam ei ti hin kohran dai ṭhin thei inla. Eini ruoi kuo ei kohran ei pawl a, ei hring ta lo pek pek a. Hring ding a nih, det ding a nih ei pawl a chu. Ana chu hnam a ni phatin kohran a um ta naw ti hril la. A poimaw ka hriet a. Hnam a ni phat khawma, chu pawlin a ṭhuoi an le, ei hmun hrana hai maw Mizoram put ding khawm. Ei backup ṭha, ei ṭhalai member-in a ṭhuoi a ni le ei backup a an naw le ei ngaisak naw ti vel hi. Kohran pawl tlawm ter kei um a, mi inzau, mi min nui khum thei ding tawk chau. Hi changin chu ha bu hin zu bek bek hlak a. Vawizan ei fe ṭha khawp el a, keini zuk ti ma 80 chu ei khep a. Mi 100 chu ei tling thei ding chu hoi a. Hun sawt hmang naw ngei ta. Nakie le Pathien thu tawite suklangna hang nei ta, hun sawt ei ti ta ka chun. Chu zoa candle light kha ka chan bo deu an um si a. A tla chap pei ding a hoi a. Chu hun sawt ei hmang zo phat le mombati sitna kha nei ta, ei sit kim phat le ngir ei ta, light kha off ei ta. Chu chu ṭawngṭai ruol, ṭawngṭaina kha nei ka ta ken. Sunna hun ṭawngṭaina, 1 minute silent prayer nei ta. Chu chu zoa chun, i ṭawngṭai ruolna kha chu light ei hmet var nawk phat ei nei ding ni raw se. I ṭawngṭai lai le thaw pei kha, a hran pan thaw ding ni sien la. Sam 33-na hun hmang thei ding an mi um ti a ni raw se ka ti a. Ka lungrila zuk inlang nghal chu hi lai thu zuk inlang nghal a. Sam 33 chang 12-na. Lalpa Pathiena nei hnam chu an hamṭha, ama ro dinga a thlang mihai chu. Pathien neituhai vangneina a nih a. Phuba tieng pang hang lut nawk ei ta. Deuteronomy bung 5-na chang 9 inthok chun. Kei Lalpa i Pathien hi, Pathien thik thu si. Pahai khawhlona leia nauhai hrem hlak. A mi thei tatuhai chu suon thumna le suon lina chena hrem hlak. Deuteronomy bung 32, chang 35-na chun, chang 41-na le. Phuba lak le thung chu keima thaw ding a nih. An kalbi an tleu pha, an sietna lai ni chu a hung hnai ta. An chunga thil hung tlung dinghai chu hung tlung vak a tih. Chang 41-na. Ka kawlhnam tle ka tat ngei a, ka kutin rorelna a kawl chun, ka hmelmahai chunga phuba lang ka ta, a mi thei tatuhai chu thung ka tih. A thu thienghlim ei suklang Lalpan ei chan seng a mal mi sawm pek raw se. Tukuma Hmar Christian Leaders Forum-in Sunday School bu buotsai, Isai le part 2 te le te. Bung 40 inthoka bung 66-na, eini ama ṭawng hmang kohran deuhaiin ei inchuk kha ei zuk en chun. Vawisun huna ei context, ei Manipur ral le hin inang hi ka ti khawp el a, Sunday School-a superintendent ka na, Changin chu thei ṭhenkhatin a thaw taluo deu maw mi ti khawm hi. Lau lai, nikum khawm khan a ni tho. Inlau hranpa lem chuong loin, lungril a sip ding a ni chu. A tak rama Israelhai hun, zawlnei Isai hun lai mi kha a takin ei pal a. Ei chan chu sie em em hlak a nih. Ana chu Israelhai Pathien hnam thlanghai inthawkin inhnemna ding ei nei naw am a nih. Isai, zawlnei Isaiin a lo ziek ni sienla khawm, Pathien hnam thlanghai ta dingin, vawisun hin nang le kei ei hnam ta ding khawm hin a la, sap ṭawng tak chun a la relevant zing a nih. A takin a la hung tlung pei a nih. Eini khawm Pathien nauhai, Pathien neitu ei ni ni chun chu, Kristien ei ni ringawt ni loin, a taka ei hringpui, a taka ei nunpui hi a poimaw tak zet a ni chu. Mi dang ei nghat chuong loin. Chu lai chun ralin a mi bei a, ei biekinhai suksietin a um a, ei in le lohai, ei mi le sahai chu hril hranpa ngai naw a, nasa takin mimalin an tuor a, eini hi laihai chu tuor phak khawm ei lo um dal thei. A tuor khawm eini lai ngei khawm vawizan khawm hin ei zuk hmu chu nikum lai a tuorhai. Biekinhai an rawh a, an suksiet a, biekinahai tuhin, anni, misuol ruol te le te an hming khawm ka lam pei nawh. An cheng an um tawl a, an ti a. Chuongchun, nuom inhawi chenna le eini rawi mi that chimitna ding buoipuiin an um a. A za thin um tak zet a. Ei phuba zuk lak nuom, ei nuom angin zuk la hne ni inla khawm, Pathien neitu, Pathien neitu hnam ei nina hi theinghil ngai naw inla ti hi vawizan hin ei zuk inngen thar a nih a. Hnam ṭhuoitu mi poimaw tak takhai vawizan hin Aizawl, Mizoram-a mi, a Hmar Inpui khawm ni sien, HSA khawm ni sien, Coordination Committee ei tihai, a Council, ei Synod Council tieng panga ei ṭhuoituhai ni le, kohran le hnama mi poimaw tak takhai ei fe khawm a. Ei thaw thei tam nawh. Hmun kuoma lo inhrosat pawl khawm tam ei tih. A changin chu ei zuk inhrosat khawm hin a ṭha tho a chu ei thaw thei hi tam bek naw. Pena pen suok a ṭul chang khawm ang ti ngei tih. A hril thiem an tak hlak a nih. Ei status-a chu te thup thup a, ei lungsenna poimaw tak chu a ṭha ei thaw ding reng. Kei khawm ka ni tho. A thaw ve hlak tho a nih. Group-a hai khawm kan thaw a, Bible College group-a khawm. Ei mi hung dotu, mi hmelmatuhai te le te, ei hmelmahai chun ner ta. An mi hung thawna hin Bible College group-a hai khawm kan kap dawk thui thui, anni rawiin indik lo dan mi thaw dan hai. Meitei pastor Bible graduate khawm an um ve tho na khan, hieng hi chu hung thaw naw unla, Bible College group a na, hieng thil hi put lut naw man tak chu, thudik a ni leiin, nangni version in nei le tia, eini rawi le anni rawi khawm group-a hai khawm insel nak nak chang a tam khawp el. Ei hriet ding chu, vawizana Pathien thu ei zuk suklang khan, Hmar hnam hi Pathienin a mi ko suok hnamhai ei ni a. Centenary hmang thei khawp ko hnamhai ei ni ta a. Lalpa Pathien, hnama neitu, ei hnam Pathien neitu ei nina hin, ei vang nei zie thiem hre thar ei tiu a. Pathien thu ei hmang khan a ro dinga a thlanghai ei ni a. Pathienin a mi theinghil naw a. Hi lai zuk tiem zawng pei inla, Sam 33-na hin, Lalpa chun vana inthawk hin a thlir a, mihriem nauhai po po hi a hmu hlak. Hnuoia um po po hi umna hmuna inthawk hin a hung thlir hlak. An renga lungrilhai siem hlak a, an thilthawhai po po ngai bawk, an thilthawhai po po ngaituo hlaktu chun. Pathien thu ei ti hin a changin chu ei zuk ngaituo changin, Pathien hi ei tieng a ṭhang naw am a nih, eini lai um ta naw am a nih aw, ei ti rum rum nuom chang khawm um ve tho hlak a nih. Amiruokchu Pathien remruot ti hi a hril thiem an tak khawp el a. Tuta ṭuma ei thil tuok lem hi chu, inphatsanna, betrayal lien tak a ni a. Nupui pakhat nau pasal pathum a nei a, a sun vawng a. An pension hman nau pasal pathum a nei a, an nghatnahai a sun vawng a. Thlan kho panga naupa pakhat kan zuk vui zo chun kan en a, kan ruolhai en a. A nu chun, a nu bula chun ka um a. Zasai, Pathien remruot chu ei ti la ṭul pei chu na maw. Dawnna ding ka nei nawh, pastor ka na chu. Nau pasal pathum a nei a, a zuk phum, ka zuk phum el an ta chu. Pathien remruot ei ti la ṭul si a maw ta. A changin chu chu, Pathien remruot hi hriet thiem, hrilfie thiem, dawn thiem an tak chang. Tuta chu mai thil tuok khom hi, nangni khom ni tho in. Ka la express tawk le theina ni tak a nih. Lungsen hazatna hieng em em a, ṭum khata pasalṭha 10 an zuk thel chu. Encounter-a thi khom ni chi lo, ti lei te hriet dan a chu. Hienga dawizep le sawrkar pan a mi ṭhangpui nawna. Ka ṭawngṭaina chun ei thaw thei tam naw chu Lalpa, hi mi dotuhai i rorelna kut, i thua ei lo hmangin Deuteronomy kan ti hmangin an chunga i hung suklang el naw chun chu chu kan ṭawngṭai thei tawkna a nih. Eini pastor um hmun kuonga inthawka ei lo thaw ve thei tawk a nih. Moral support ei pek a, inṭawngṭai pek ti bak chu ei thaw thei tam naw khawp el a. San chu, vawisun hin Pathien hnam thlang, Pathien neitu hnama ei nina hin ei thil tuok kha hi, hriet thiem an taka, hril thiem khom an taka, tuor thiem khom an taka. Amiruokchu kei beiseina ka nei tlat chu, Bible-a ei lo hmu angin Pathienin hi harsatna ei fe thleng hin, iemani chu ei ta ding hin kawl eng ei ti maw, la hung suok ding hi um hi ka beisei tlat a nih, iemani chu khaw tieng taka am a nih. Chu lai poimaw em em chu eini hi laia tuortu hnamhai khomin ei inthuruol hi poimaw tak zet a ni chu. Hnam hming nomenclature ei lo buoi a, ṭhenkhat flag ei lo buoi a, buoipui lo ding ei buoipui nasa khawp el a. Ei ral do ei ta, hne tum ei ta, ṭhang lang ei ta. Sawrkar vala kei tieng ṭhang lo. Ka ṭawngṭaina in Lalpa, Prime Minister hai, Home Minister hai um ni sien la, an lungrila sin mi thaw pek ta ti hi ka ṭawngṭai ve ta bel a nih, ka kar vel a nih, Pathien hin. Ringtu ni naw, ring nawtu a poi an ti, ṭhak mani poi kei sien la. Hung indawk dei ta ngan te. An nu chun an thaw thei ta lo. Ana chun mi ṭan hlawl naw ti an lang a ni chu. Anni hai ruoi an si zuk insuo khum thei khom ni chuong bawk lo ei ti le, a zuk thel ding ni chuong bawk lo hai. A ram ṭhuoituhai maw. A poimaw tak chu Pathienin lungrila sin thaw sien la. Donald Trump a tling dam pui ka zuk lawm bek bekna lai um ve tho. Ama kuoin iengtin takin am a ni hi thil kuoin hre sien la. India sawrkar kuoin nawr ve sien la ti chena ka lo ngaituo ni pei chu. Donald Trump hmel hi ṭha dang lo nei inla chu aw ti dam hi. Ama pa hi nasa hung tling a, US economy khom hma hung sawn nghal a maw. A ram tam tak hai khoma inremna hai siem nuomin ama an ṭi leiin a rorumna bawk si a. Christian, evangelical Christian han an support nasa bek bek a Donald Trump khom. Khang khan, khang chen khom beiseina kha ei lentir a ṭul a ni chu. America ram inthawk khoma Pathienin mi hung hmang naw thei a ni chu. Phuba hi, nia, ei lak naw ding ti ni ṭhak naw. Vawizan ni lai umhai ei thaw thei rak chu tam naw khawp. Va suok inla, hmelmahai hmu hmu va vui inla ti inla khom. A buoithlak a, buoithlak a ni chu. Ana chu, hnam ṭhuoitu, hmalatuhai khang kha thu ṭul angin hma hung la ngan ta. Ei indangna ding hmuna, ei defense-na ding hmuna chu Bible-a khom mani himna ding le damna ding a ni chun chu indang ral do khom a phal a ni kha. Chu ringsanin a hnam khom, a kohran khomin ei pen suok el a nih. Cham loin. Tuta issue chu chu issue len deu a nih. Sakhuona khom an do a, hnam khom an do a. Chuleiin chun, a Pathien thu ei ti khom khan, khang zawnga inthiem a ṭul a. Amiruokchu thawtu le reltu an rel pei an ta. Eini nuom hun kuonga ei lo thaw thei. Ṭawngṭaina, thilpek, thilpek ei ti chu contribution maw, kan khan a nuom lam ei ṭhu ta. Ei thaw ve theina tieng tieng ei thaw ding. Picture ei tiu Aizawl tlang khawpuia, Aizawl tlang ei ti ding Aizawl khawpuia. Inhawi ti deu nei um thei a. Ei du, ei nuomhai ei fak a, ei mu inden deuin. Ei ṭi tawp chu min keini chau a nih, Aizawl lai hin chu chu landslide ku ei ṭi bek bek a. Petrol a hung tlung thei naw le, ei tlar rak rak a. Ṭi ding bek bek ei hau naw. Frontline-a umhai hi, ei lungril a sie la kei tiu. An duhai, an fak nuom an fak thei naw, in lung khom an del thei naw. Christmas khom eini chu ei hmang thei, anni chu an hmang thei ve naw. A sak Manipur lai kan hang fe a, ka zuk indan tawl a, ṭhenkhat khat. Ngai ngam um naw, hril zawm dal ro. Ei ti ta pek a nih. An An khawsakna an va um dan hai ei va fe ve si naw chun chu lungsiet an um taluo a, an inpekna ei ropui taluo lei hin. Nang le kei damna dingin. Hril zawm ta dal ro, ei ti. Ei zuk hriet chen khawmin lungsiet an um bek bek, an inpekna ei ropui chun pa. Chuleiin chun, vawizan anga hienga candlelight vigil program ei hui hlan hi ei thaw ding reng a nih. Delhi-a hai, khawpuia hai, hmun hran hran an thaw a. Suna hai lo thaw pawl, tuta thaw mek pawl khawm an tam a. Iengzat ding fe khawm hi. Vawizan hi hnam chau a ni naw, thisenin a mi ko a nih ti hre ngei ei tiu. Ka sip ding bek bek a nih chu lai thaw chun. Thisenin a mi ko a. Hieng hin a mi ko tawk zo naw ni chun, mi lungsiet um tak ei ni ta lei ti. Hnam inthawka zuk hnawt tawk el thei hlak ni lo, an piengpui kha lo ni ve ta si chun chu chu maw. Mi lungsiet um tak an nih. Hienga mi la ko tawk zo naw ni chun chu chu. Ei thaw thei tam naw. Ruonghai khawm hung tlung chun ei thei tawpin lo sawngbawl ei ta. Ei theina kiek kiek. Phuba khawm Pathienin a la hung lak ding a nih. Biekin hai susamtu, mihai nunrawng taka thattu, mi inthat nuom dan hai khawm khu hi ta lawm lawm a maw. Eini hai chun nuhmei naupang chu ei la them naw. Hi ringawt khawm khuin harna khawp chun na an har chuong naw. Eini ruok chu ret nei lek loin an mi thaw dan hai hi. Changin chu chu Pastor Bawa suok chi chun na chu zuk thaw ve met inla ṭhen a zar hi chu ti khawm hi lungril hin chun tawk ve tho le kan. Ken ka va thaw em naw khawm a thawtu ding chun an um awm em. Ei ngam naw, ei ngam taluo. Amiruokchu ei Pathien thu hin a mi khiktu um hlak lei hin. Amiruokchu Pathien neitu ei ni nei thei ngai naw ei tiu a. Ṭawngṭainain ṭhang tlang ei ta, thaw tlang ei ta. Vawizan khawmin ei pasalṭha mi 10 hai an inpekna a ropui tho a nih. Ka zuk inpam bek bek, special forces an ti hai khan lei ni ta deu deu, training la ṭha hai. Hospital-a um pa Pu John khawm vawisun vangduoi vangnei ta hung tlung a. Sap film lam ka zuk tekhin a. Ama ka so witness poimaw tak a na. Witness protection program chen khawm hi sawrkarin pe sien la ti chen khawm ka lungril a um a ni chu. Ṭim a ṭim a ni ma ngirhmun ka so derthawng deu a nih. Nasa taluo group hai khawmin publicize taluo ding khawm an le. A hospital umna hai hman chen khawm hi confidential in um thei sien ti chen khawm ei nuomna lai um a ni chu. Ei ram a na, ngai muong a, hi ma chu. A tak a hriet suok theitu na. Mi hektu hai, mi hmertu, matu hai chun an ma ka so thi sien an ti. Chuong hai chen ka ngaituona an len san chu vawisun chu. Leiin chun, thei tawpin ṭawngṭaipui ta, san ei ta, hung dam pei a ta, ama inthawk khawmin thil um dan hai lo hriet sa pei chun. Court chen ei tlung khawm a ni ki chu, anni hai khawm san la poimaw ding chu. An hringna sa hlu bek bek el a nih. A viltu tlawmngai pawl ei che se khawm ni sien la, ei veng ṭhat a ṭul a nih, ei protect ṭhat a ṭul a nih ma sa. Hun sien la chu ti pa chun. Ei zuk khai khawmna ding chun. Lalpa Pathiena nei hnam chu hnam a ṭha, ama ro dinga thlang hai chu. Pathienin a mi hriet a, mi theinghil naw. Vawisun ei tuok, ei thina tuok hai. Ei lu hai, dai an tar a. Ei thluk hai, an chan nawi, ei taksa an chan nawi a. Hi hi phuba hi, anni chunga hin, iengtin takin am a nih, mak tak a nih chu. Imphal khawpui lai mei ti ding. A la tlung ding a nih, a la um ding a nih ti kei chu, Isai besan khawmin. Pathien ringtu, Pathien neitu ei ni chun chu chu. I ringna zawng chu. Rawngbawltu le ringtuhai lungril ding an naw lai zingin, indik lo bek bek a hienga min mi thawn mi sawisakna hin ti chu. Pathienin phuba chu kei ka lak ding a nih, a ti ni kha. Theinghil ngai naw ngei ta. Eini khawma ei thaw naw ding ei tina an chuong naw lai zingin. Pathien khawm ka rei ta. Pathienin iem ei ta dinga thil ṭha hung suklang tum a. Ei ta dingin iem hung eng suok a ta hi harsatna inthawkin. Beisei tak, ei beisei. Sien la. Eini khawm ei thaw ding thaw ngei ta Pathien khawmin. Pathien ringsanin ka zuk ti tumna a nih. Pathienin a thaw ding thaw a ta eini thaw ding ei thaw ti ni loin. Pathien ringsanin ei thaw ding thaw ngei ta. Ama khawm en nghat a ṭulna chin a um a. Nakie chu mak tak elin a rorelna hai hi. A la hung inlang ding a nih. Vawisunin a lang naw khawma. Bible-a thu thienghlima ei hmu sa a nih. A la lang ding a nih. Vawisunin ei hmu naw khawma. Ei nauhaiin an lo hmu ding. Mi thawtuhai chu chu. Hadam tak le Ieng tu tak hin hringnun hin hmang zo hi ka ring chuong naw reng reng. Sawrkar tienga thuneituhai kha. Pathien hring betu ei na, chu Pathien hring betuhai an mi sawisak a. Pathien hring ei biekna hmunhai an suksam a. Awrche takin an inchantir a. Pathienin hi phuba hi chu lak ngei ngei ding a nih. Deuteronomy hmangin. Sun li chen khawma ka phuba chu ka lak ding a nih titu ni kha. Pathien ring am ei tiu, Pathien an nghat ei tiu. Ei pasalṭhahai ei tuorpui tak zet, an sung ri khawm ei tuorpui tak zet a. Vawizana hi lai fe khawmna inthawkin eini khawm ei thaw thei tam naw sien la khawm, ṭawngṭaina le kut chawia thilpekhai ṭul ṭul pe suokin, pangsan inla, ṭhang inla, ei theina pui khel. Pathien an nghat ta ei tiu, Pathien neitu, Pathien hnam thlanghai ei ni tiu ei tia. Pathien neitu hnam ei nina hin, Pathienin ei bel ta ta, ei thaw phawt chun, mi theinghil naw, mi theinghil naw a, ei beiseinahai khawm, eini beisei neka ṭhain mi lo thaw pek thei ni ti ringsanin, Pathien an nghatna hi tawp ngai naw raw se. A thu thienghlim ei suklanghai chu Lalpan ei chan seng a mal mi sawm pek.